Noas in curtzu de oi cincu de friaxu duamillaedexiottu, bonu inghitzu de cida a totus, inghitzaus cun sa cronaca ca cala sera su Comunu s'est agiudicau sessantacincumila eurus po traballus po torrai a aparixai sa scalinara che de sa Turri Sabauda portat a su mari de sa spiàgia de Sottotorre. Sa dita at a depi fraigai is interventus de consolidamentu chi ant a permiti de torrai a ristruturai is scalinaras, duncas traballus de siguresa de is intradas fintzas e privadas e in prus traballus po cantu pertocat s'illuminatzioni, pròpiu su traballu de sa illuminatzioni at a donai fintzas cussa chi est una punna turìstica a sa infrastrutura pùblica. Igrèsias, Zelica Vincenza Ferrauto at a ghidai su comissariau de politzia de Igrèsias, picioca siciliana de trintacuatr'annus, est a su primu incàrrigu a pustis de sa formatzioni in sa scola superiori de Pisa. Su comissariau de Igrèsias, in antis de issa, est stètiu ghidau de su vicequestori Fabrizio Figliola, su funtzionàriu in Igrèsias ddi fiat de su mesi de genàrgiu de s'annu passau a pustis de essi ghidau su comissariau de Orgòsolo e su Nucleo Volanti de Casteddu, imoi est stètiu tramudau a sa questura de Nùoro. Igrèsias, su programma de ricualificatzioni de Serra Perdosa at essi presentau in un'atòbiu pùblicu giòbia otu de friaxu a is cincu e mesu de merì in sa scola elementari de via Pacinotti. Is traballus ant a podi acontessi gràtzias a unu bandu de sa Regioni Sarda po finantziai programmas integraus po su aparixamentu urbanu e po torrai a una ricualificatzioni urbanìstica. Sant'Antiogu, s'Amministratzioni Comunali e sa Cooperativa Sociali Millepiedi Onlus aparixat s'eventu ùrtimu de su progetu de orientamentu Ci Siamo, inghitzau in su mesi de Dogniassantu duamillaesexi e serrau in su mesi de Idas duamillaedexesseti, distinau a is piciocus de is catòdixi a is trint'annus, residentis in is comunus de Calasera, Carbònia, Carloforti, Santu 'Anni Suergiu e Sant'Antiogu. S'atòbiu est po cenàbara noi de friaxu duamillaedexiotu a is dexi de mengianu in s'àula consilari de su Comunu 'e Sant'Antiogu. Ant a interveni a su cunvegnu su sìndigu e s'assessori a is polìticas socialis de su Comunu de Sant'Antiogu, is operadoris de su Servìtziu Sociali de su Comunu de Sant'Antiogu e de sa Cooperativa Millepiedi, Rapresentantis de is comunus de Masainas, Carloforti e Santu 'Anni Suergiu, entis abui est stètiu ativau unu sportellu de orientamentu Ci Siamo, su coordinamentu natzionali Eurodesk. Su progetu pertocat sescentussetantunu giòvunus intra su fràigu de atividadis de orientamentu scolàsticu professionali, orientamentu individuali e de truma a sportellu e orientamentu po su fràigu de impresa, custu fatu gràtzias a s'agiudu de su IAL Sardigna. Carbònia, domingu undixi de friaxu, sa festa, sa sfilada de Carnevali cun carrus e chi ant a passai in is bias centralis e pruschetotu su centru stòricu citadinu. Po tenni una rinèscida bona de s'initziativa, s'amministratzioni comunali Tenit s'agiudu de s'assòtziu de is commerciantis Il Centro Rinasce. Impai a s'assòtziu est stètia progetau est stètiu progetau totu s'eventu, pruschetotu ocannu nc'est una nova de importu, nc'est Aspettando la sfilata, una filera de manifestatzionis chi ant a inghitzai giai de a mengianu, de is dexi de a mengianu, abui pipius e piciocheddus Pruschetotu cussus de is scolas primàrias e secondàrias de sa citadi, in Pratza Roma ant a tenni sa possibilidadi de si spassiai cun mùsica, giogus e fintzas is drucis de Carnevali. A is tres, invecis, comenti eus nau, sa sfilara in is vias centralis de Carbònia. Sa manifestatzioni est s'arrisurtau de unu traballu impai fatu de s'Assessorau a su Turismu e a sa Cultura de su Comunu de Carbònia, de s'assòtziu Il Centro Rinasce e de su Centru Italianu de sa Cultura de su Craboni. Sant'Anna Arresi, s'Amministratzioni Comunali fait sciri a sa citadinantza ca a inghitzai de oi, lunis cincu de friaxu duamillaedexiotu,. S'Ufìtziu Informa Giòvunus at essi tramudau in s'amministratzioni, sa sedi de s'amministratzioni de Sant'Anna Arresi in pratza Aldo Moro, a su primu pranu in s'àrea amministrativa. S'ufìciu at essi obertu su lunis a mengianu de is dexi e mesu a mesudì e mesu, a meigama de is tres e mesu a is cincu e mesu, su mèrcuis de is dexi a mesudì e sa cenàbara de is noi a mesudì. Perdaxus, s'amministratzioni comunali fait scì chi in sa dì de crasi, martis sesi de friaxu, ma fintzas lunis doxi de friaxu e martis trexi de friaxu duamillaedexiottu, su servìtziu de trasportu scolàsticu andara e torrara at essi garantiu sceti cun unu pulminu, duncas si cumbidant is babus e is mamas a acumpangiai is pipius a is firmaras unu paghinu in antìcipu cunfromma invecis a s'oràriu sòlitu. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in cursu de oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai crasi. Adiosu.